Lapen piniten ili nali tumafan woreng war saya putak sinang than pachini pon ikpo lapen kopia woreng war saya ma kopi pia vacancies kon an sige doma layu bang kenali tum labang so video long si tek pon long ikpo lase aprang si kardom kado kave Karbi 2.0 kilangara do ana fans tame lapen nali tum jong si labang so YouTube channel long nang kahomri milang pol deka chingon pen subscribe igon lapen adung hes tame belarjan tek long nali tum labang so dim ta nali tum berek den lalo pol de monon pinili azada sonle LABANGSO YouTube channel long upload stame nangli tum mobile long notification nangli pen stame nangli tum stame berta kachini da pranya fana lapen nangli tum WhatsApp group long siki join in hang pulte nangli tum wang pen stame join ik me WhatsApp group long si join lo pulte nangli tum nili YouTube long pipe aprang update nangli tum WhatsApp group long si long poni get po tangti pini LABANGSO awareng warsai puthakle pathek pen lang polo nang lapen chithan polo nang Nali tum stamila screen on tech pon long ekpo Sericulture Department Assam Recruitment 2023 LABANGSO puthak non pathiek pendak chithan polonang. The Sericulture Department Assam has published a requirement notification regarding requirement of 140 news sanctioned vacancy posts in the cadre in the Sericulture Demonstrator by way the direct requirement under Directorate of Sericulture Assam Kanapara Guwahati 22 la listening ke hang abang phu abang phi tum nali tum jogdun igon la pen apply dun igon Sericulture Department hin pendak kadok ave pen 140 an vacancy mate post dak piklang pon iklo listening ke hang abang phu abang phi tum nali tum jogdun ite jogdun iktame la pen on dak pathiek pen jithan pon lo na Sericulture Department Assam Recruitment name of post bang Sericultural dak demonstrator la pen number of post bang dak 140 la bang so dim pen category wise dak pen thak pon iklo nang litum panili nang piklang pon tu ikpo you are at tumhan dak 71 la pen OBC MOBC tumhan 38 ST plans tumhan 14 la pen ST health tum dak 7 do la pen SC tumhan dak SC tumhan le dak 10 an pipon lo lase dak ST Hills tumhan da 7 do lase ning ke hang abang phu abang phi tum nali tum jogdon igon la pen da scale of pay bang dak 14,000 pen 60,500 an dak long pon ekpo la pen qualification polte education qualification bang SSLC examination pass nang po la pen certificate training course of Sericulture long training ke antang abang phi nang po la pen age bang dak 18.40 years ang bong molom abang phu abang phitum si apply dun long ik jot po lapen ka apply ni process ta medak nang tum phan piklang pon lo ni nang than pachini pon ek po lapen ke apply ning la bang ke dak online kali offline as sons dak apply ning ni la nang litum phan klar dak lam dak nang than pachini pon ek po Question se apply name apolote interested and eligible candidates need to apply offline for the demonstrator post candidates have to apply standard form pensionalitum standard form along sinalitum fill up nang po offline si candidates will submit self attested copies all testimonials form as SSLC or not including other relevant certificate within 2 copies of recent photo passport size nalitum photo passport size lapen documents kenang sa documents nalitum pabondon iknang po lapen kijog nang yadim labang ke and kusadim aplote application to need submit to Directorate of Sericulture Assam Risum Nagar Kanapara Guwahati LABANGSO address along si nalitum jogdam ignang pon dak kipi pon address along si nalitum jogdun ignang pon lapen documents song si choklim le polte LABANGSO avreng war sai bang ke apply dun iglong le mate reject po pusi dak kitok pon nalitum le screen along theklongi yang si documents yang si choklim le pelote lapen the application will be received up to 5 p.m. on LABANGSO chiklo 21 hello baji for aningasam por 5 for ansidak apor pipon lo hala bang so apor ateng penalitum la so aprang nalitum submit dam nang po la pen jong si nalitum 22 molom dam pon la bangke accept pon pelo application bangke la pen putha dak ads bangke dak
Najiklang rok TTC la thek ponong le darlo dake lapen important dates dak lang pon na important dates lapen links pa nalitum long pon ekpo last date nalitum labangso chiklo 21/03/2023 si last date la lapen official recruitment notification nalitum advertisement alo stame nili long stame long ekpo lapen nalitum labangso article long le wang stame nalitum long pon ekpo lapen standard form stame dak labangso article long pen wang pen stame nalitum download ekme po lapen nili long stame na homri lete long ekpo lapen dak notification bang kenon aji so lang pon lo na lapen advertisement alo bang lalo nalitum de screen along tag pon long po nalitum la tag loi se prabjin pen ning hang abang phu abang pietum nalitum jogdoni pulte prabjin pen jogdoni gon pen kilong long le bang apida lamlos tame dak ST hill satu manta dak 7 an dak post people no la singnut baini bang ke long dun tahai la se try dun ingol la pen jog dun ingol la pen ali tum le jog dun ni ning hang he pulte ka prega tum jog dun atum stame ning ke hang atum stame du tahai mine la sinali tum manchuning reglo video nali tum ka an ma share un share go karbi long rat stame palang iknang la pen la hai awore ngawar sai bang ke palong ikna tangte pinia video long bang la ancol la si pena puthot aberta nili nangli tum hana wan pitho pola pen pinia video long mal ansekang ton inglo la sido me thakme ka du ka ve Karbi teach 2.0 YouTube channel long kilangara do an basta me nili pen KARDOM.